Jæja, fallega fólk, við erum út allt land í kvöld og nú það Austurlandið. Því það heljarinn hátíð. Austurland Freeride Festival. Það nú aldeilis spennufíklar, það ekki, Sævar? Spennufíklar og gleðifíklar, jú, þetta snýst þetta að hafa gaman. Það sjálfsögðu eins og alltaf. Og hvað nú Austurland Freeride Festival? Þetta Austurland Freeride Festival fjallaskíðahátíð sem er haldin núna í þriðaskipti á Austurlandi. Núna 3. til 7. mars, þannig að hún bara í fullu gangi núna. Akkurat. Og þetta snýst það skíða á daginn og skemmta sér á kvöldin. Það hljómar svo gott plan. Það getur ekki klikkað. Allan ekkert víst að klikki. Það ekkert víst að klikki. En hvað, ekki þetta nú hefðbundin svigskíði sem við erum að nota? Nei, þetta svo gott fjallaskíði sem að eru þannig að þú setur skinn undir skíðin til að ganga upp. Og hérna opna mikla möguleika, ganga á fjöll sem að ekki eru auðgengin öðruvísi og svo tekur skinnin undan og renniði niður. Og sama með brettin að þú tekur þau í tvennt og setur skinn undir og gengur upp og svo setur bretti saman og renniði niður. Og er fólk bara að henda sér niður urðir og hengjur og hvaðina? Já, það nú þetta allur gangur á því. Flestir eru nú bara að skíða svona venjulega góðar skíðabrekkur en svo eru þessir, eins og ég kallast brettadissarar, þeir hafa voga gaman að fara svona línur niður gilja og hengjur og eru meira í því svona. Já. Extreme. Já. Þetta lítur að vera gríðalegt fjör. Þetta mikið fjör og hefur verið ágætlega sótt og veðurspáin góð og veðrið gott. Já, einmitt. Og er fólk að koma hvaðan af aða landinu eða utan jafnvel? Já, það nú allir gangur því. Þetta náttúrulega mest austfirðingar en já, menn eru að koma sunnan og norðan og einhverju útlendingar eru, já. Akkurat. En sko, nú vantarlega eru þeim ekki bara með eina og sömu brekku en fyrst þetta opnar svona mikla möguleika. Hvert eru það að fara? Nei, það nefnilega skemmtilega við þessa ferða aðferða. Þetta opnar alveg heiminn fyrir þeir, bara það eina sem þarf snjór og brekka. Ja, akkurat. Og við erum að nota hér alla firðina, okkar leiksvæði eru allir firðinir og hérna, og Austurlandið allt er frábært fyrir þess konar skíði. Og hvað, er það skipulagt, við förum þennan dag hingað eða þennan dag þangað eða er bara fólk bara ákveðið sig að mótni, skellum okkur á þennan tind í dag? Nei, við erum auðvitað með program sem við reynum að fylgja en eftir veðri og aðstæðum, þetta náttúrulega snýstum að meta aðstæður, það snjóflóð og bara hvernig skíða aðstæður eru. Akkurat. Þannig að við erum að fara bara, já, við ætlum að fara á Góðaborg á morgun og svo ætlum við að fara upp í fjallgarinn á milli Fáskursfjarðar og Reyðarfjarðar á sunnudeginum. Já. En þetta höfum við opið að geta breytt ef að aðstæður aðstæður býða okkur það. Ef að veðrið gerir einhvern óleik, en spáin er góð? Spáin er góð og blankalókn og blíða eins og á að vera á Austurland Freeride Festival. Og vetrafrí út allt, en nú er bara að gera að bara drífa sig austur? Já, það er ekki setna á þetta. Það er þetta, eins og ég segi, það er allt í gangi og apreski partí á kvöldin og allt að gerast. Þetta hljómar eins og draumur. Takk fyrir spjalli, Sævar, og gangi ykkur vel og góða skemmtun helgina. Takk sem leiðis og velkomin austur. Takk að fyrir það.